Mana hera hehe cangwana rangiriza he uri buye rizima rikomeza imfuruka. Yesu we ngize ngo nkuvuge mbegana hera hegege cyangwa na rangiriza hege uri buye rikomeza imfuruka uri buye rikomeza imfuruka uri buye rikomeza imfuruka afitiye Afitiye byinshi mu kiganza ciwe kiganza ciwe arimo ye harimo ibyiza gusa bineze binezeza umutima afitiye afitiye byinshi mu kiganza ciwe kiganza Oh, harimo harimo ibyiza gusa bineze binezeza umutima. Haleluya. Haleluya, haleluya. Wamuvu w'amaraso Maraso iwo niwo niwo ege ijije oh. umuntu mwana wawe. Haleluya twese kumva urusengero. Yego. Iwo niwo wankijije. Reka tuzamure amajwi kandi itorero ryose tuvuge ngo haleluya haleluya haleluya. Ah, la, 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 la. Niwo Ah, la. Dusubire tujane n'ishengero ryose. Haleluya haleluya wamuvu w'amaraso la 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 niwo. Meze neza, nizere ko mwiwe neza. Hama nkuko twari twababwiye tuvuye mu gisagara ca Ngozi, twari twababwiye ko tugiye i Bujumbura muri komine Ntahangwa, neza na neza muri zone Kinama, muri quartier Gitega. Twamaze kuhashika rero, turi kumwe n'aba mu mama twari tuzanye kagakemanyi twababwira, tugira tukamushikirize imbere yanyu, imbere ya Tarasisi. Tubanze tumushimire kwanza Tarasisi n'umwana we Chanceline, abandanya amuhimiriza ati: "Papa, nyabuna bariya bamama bamwe bagufasha iki n'iki n'iki, raba ikintu bakorera kugira ngo babandanye nabo biyumva neza." Rero ngerageje kwibutsa gatonya impamvu yakoze kino gikorwa. Cya mbere cyonyine, impamvu ya mbere n'urukundo. Impamvu ya kabiri, arafise ico yibuka k'uwo mumama. Aravuga ati: "Jewe niga mu Cibitoke, narahaca k'uwo mumama akangaburira, akamfata neza. Sinanje rero ndinze mbona ubuzima iyo baba mu mwaka kanya, sinshobora kubwirengagiza." Ati: "Rero ngira ndamuhe akantu aba arakora gatonya, mugabo ninabona ko kariko karatera imbere, ndashobora kumwongerereza kugira ngo abandanye atera imbere, umuryango ubeho, babeho neza bibaye ngombwa. Hama ku munsi uko bizogenda biraduga, nzogenda ndabibona. Hama bibaye ngombwa ko nongereza, ndamwongereze kandi ashobore gusubira gutangura." Rero nico gikorwa catuzanye. Hari mu ncamake twari twabwiye ko ari partie ya kabiri iza gutangura. Partie ya kabiri ari naho itanguriye. Turi mu rugo rwa mumama. Umumama yatwakiriye neza, turamushimiye cyane. Murabona ko n'ahantu twicaye hameze neza kandi twishimye cyane. Hama nkuko twababwiye, tugira tubanze tumushikirize ako kantu batumvikanye kugira ngo namwe mukabone, na Tarasisi yaturungitse akabone ko kashitse, tutashoboye kuki kagumiza ingozi. Niko rero katumanukanye nkuko mubibona. Agakemanyi gatumikanye naka ntikari mw'ibahasha, ariko nizere ko aza kukakira nkuko akabona. Hama mama, akantu gatumikanye naka, kakire. Yego, je ndashimye je. Yego. Imana nkwizagire mu mugisha n'abana bawe neza, nawe nyine agira ubuzima n'amagara meza. Yego. Aguma atwibuka nk'uko nyine yatwibutse. Je umenga nta bindi nje nureza ngaho. Yego. Je ndashimye vraiment, Imana imufashe kweli. Yego, yamufashe nkuko yabitubwiye. Kuramba. Yatubwiye ko muca murondera akantu muba murakora gashobora gatuma muguma mubaho mu buzima, mushobora kwisununura kugira ngo ku munsi muze muraronka akantu. Yego, nizere ko nko mu minsi iza tugarutse tuzobona ko mwaronse akantu muba muriko murakora. Yego. Nakahe kajambo wumva wo mushikiriza ko kumushimira? Je vraiment, uko je ndabyiyumvira, ndashimye kandi bivuye ku mutima. Imana imuhezagire, imuhe ubuzima, arambe, ninapfa je azompambe. Ntabindi je nomushimira. Uzoramba ko turacagukeneye, turacagukeneye. Imana yanditse, ni ibintu Imana yanditse. Umuntu wese ategereza guca mu nzira, ariko mwebwe abamama turacabakeneye, kubera ngo baca umugani mu Kirundi ngo akabura ntikaboneke. Nyina w'umuntu. Yego, turacabakeneye rero, mwumva ko tukibakeneye. Hama Tarasisi naho ibintu yabikoze, yatubwiye ati: "Hariho umwana wanje yitwa Chanceline, afise imyaka 12. Burya niwe kenshi akunda kumpimiriza ati: 'Nyabuna papa, kora kino kintu kirakenewe.'" None uwo mwana nawe wumva n'akahe kantu mubwira uwo Ahubwo mwana? uyu mwana je ndamushimira vraiment, kubona yibuka abantu aho nyene ise yataye uruzogi. Je ndamushimira vraiment. Agume gusa anyibuka, nta bindi. Yibuke n'abandi. Turamaze kubona abavyeyi bamwe bamwe usanga bafata abana, nk'umwana agacanga kwibarabara kubera atamuzi, acamufata nabi. Ngo urabona ko umwana wafashe neza avuze ati: "Nyabuna ujya mu mama, ni ukuri yaramfashe neza, akangaburira mvuye kw'ishure, ndahaciye nshonje." Ni ikihe kintu uhanura abandi bavyeyi bameze? Jewe sindakubesha, jewe narize abana benshi cyane, ni naco kintuze. Jewe mbona ari ukuntu nica ngo impuzu iraje, mama yamfashe neza, nkabona ikirato kiraje, je ndashima. Kandi ugasanga n'uwo muntu rero aramwibagiye, nta n'ucibuka. Eka je hari n'umuwazana ibirato nga iyo y'igitenge, aravuga: "Je waramfashe neza vraiment, je maze kurozana umudame, je nshaka nzozana umudame wanje, mbonye banzana ibirato n'igitenge." Je ndashima vraiment. Je nguma nafasha abantu neza, ari abapangayi, ari abantu nyene baba bana, nta n'umwe ugiye amvuga nabi, nta n'umwe kabisa. Niyo mpamvu baca umugani mu Kirundi bati: "Ukora ineza ukayisanga imbere." Urumva ko umaze gukora ineza urigumira ngaho, hama haheze iminsi ukabona ya neza iraja ikindi kintu. Uyu mpanga nta n'uwo nibuka n'imyaka yapanze ngayo, nta n'uwo ntari ncibuka, ariko urabonye azana n'umudamu n'abana babiri. Nguyu niwe natangiye gupanga je nkumva ngiva gusora. Uyu mama nta kintu je namuburanye, ari isabuni, ari ukurya. Nabonye iyora y'igitenge n'ibirato. Je ndavuga: mbega ibintu bivuye he? Ngo we gumya gusa antwe n'10,000 ngo ngure isukari. Wowe waramfashe neza, sinokwibagirwa. Ndavuga je ndashima. None nivyo vyiza mw'isi, kuza turakora neza. Haheze iminsi uratinda ukayishikako, ukabona ati kumbe ya neza nakora ikintu ivyaye. Hama turazi ko abantu nkamwe muriko murakura usanga nyene muri amagara make. Uwa mbere ni jewe. Uwo munsi uryama ukomeye, bukeye ukavyuka nyene umenga ntumeze neza. Je nibaza ko nawe Tarasisi nyene abibona ko uriko urakura, ari akantu ukeneye yoza ntiyo kwita kuri baguhaye, kubera hari n'umunsi uzovyuka bikanga ko ugenda gukora ako kantu, canke ukaryama, kurangura. Kanka kurangura nimba bishaka kudandaza. Twizere ko n'ikindi kintu azobona avuga ati: yego, naramuhaye agatahe gatonya, umugabo yagwaye, azoshobora gusahiriza akavuga ati: reka umumama ndamuterere ibi. Ego, hama abakozi ba Tarasisi ntika ntitubicishe ku bandi canke hirya no hino. Uwo mumama asanzwe afise ikibazo, kenshi yama kwa muganga. Rero Tarasisi turamusavye navyo ico kibazo uzociteho, aza aramukurikirana, amubaza: mbega indwara imeze gute, imeze gute? Kandi murabizi ko abantu bakuze bama nyene usanga bigorana. Na Tarasisi nyene turamuteye akamo, nawe azomwame hafi, aza aramubaza: mbega waramutse gute, indwara yawe imeze gute? Hama bibaye ngombwa ko nimba akenera consultation, nimba akenera kugira ibipimo, izere ko mu gihe azoba yakehaniwe ata mahera afise canke ata buryo afise, Tarasisi azobwira ico abikozeko. Hama reka tugushimire cane kuba mwatwakiriye bwa mbere. Yego. Natwe turashima vraiment kubona ukuntu mwaje kutugendera. Turashimye natwe. Natwe turabashimiye, mwatwakiriye neza naho mutari mutuzi, mugabo bavuze bati: karibu. Burya ibitabo by'ijambo ry'Imana bivuga bati: hariho umuntu ushobora kwakira ugasanga wakiriye umumarayika. Rero mwatwakiriye mutari mutuzi, ariko muca musanga mutubazaniye ubutumwa. Twashimye cyane. Hama reka tubike bantu, tuzoba dusubira. Turashimye vraiment, mugende amahoro, mushike muhira neza. Murakoze cyane. Imihezagiro y'umumama kenshi burya irafasha. Irafasha rwose. Kabisa. Yego, hama abakunzi ba Tarasisi Hope Ministry, reka tubashimire kuntu mwabanye natwe. Twizere ko mwandanya mubona ibikorwa tuba turakora. Iyi ni ya part two twari twababwiye. Ubu rero turavuye i Bujumbura, tugaca twisubirira hari iwacu hamwe bitabira Imana, ariko twizere ko namwe muza gusigara amahoro aho muri hose, mumeze neza. Namwe mugende neza Yego, kabisa, mushike murakoze amahoro. cyane, murakoze cyane, tuzaba dusubira. Yego.